Nanglitum nangkahumri apot neli ta ning kethe-olo, je non kevangji Assam Assembly ningkan 2026 aningkan neli Diphu lapen Howraghat la constituency hini hangdun. Lasi neli arong rong pen anadim damlo, pen non sitame pharmacy along sitame la nelitum sita doctor sap sitame kadokave atum sitame bang akhei atum sitame kadokave ta neliphan arlo lo pen nangkacherap pon thetan, lasi neli ta lasi ning kethe pensi lasi longni adim hanglo Howraghat pen Diphu. Lasi neli ticket longloklo pulote kehai abang kehai thupikji. Lasi rat atum ta kadokave atum ta lasonsi neliphan la arong rong kedam ahut, adon don kedam ahut neliphan nangthandunlo. Je nangli non ko bang ajat ne vanvek nangpo, athe nangli ke BJP chepaduk ta arjuding-olo, pen nangli presidency bedo si council ta 100 pen 100 percent, 100 percent hailo pusi neliphan ta nangthandunlo. Lasi amatsi neli pata ato si ning aronglo. Je neliphan kisuman atum pulo nangli bang rat akam keklemji amonit pusi neliphan ta kadokave atum nangthandunlo hedi. Lasi neli ta mathalo, ason ethandunlo, ko ahokpet alam abang ke neli ke rat akam keklemji aphan ning hang-o. Lapen neli ke mo arleng thele mandet pusitame non atenglo neli ke. Ye kelarlelo. MLA mandet non, minister mandet pusitame di non atenglo neli abang kamatha-i ta. Pen neli abang prai bhag abang ke ekeng kedam abang aphrang pen ning hang-o. Aphrang pen ta lasi kedam kevang kadokave pen kachingki kachethan phone le mane miss call le theklonglo pusitame di neli ke receive po. Ako call back chikuri detpo. Yo lapuson di neli dodo. Ke neli aphrang presidency do ta neli rat akam keklem ke kechengsi abang ke neli la, neli president do ta neli sok abang klemlo, ke 2424A abang ke neli la, la kopine party executive meeting along sitame neli pass ponlo. Lasi kechengsi abang ako aphrang neli pini nanglitum media along sitame ahok alam chethan dagi, je neli chukedamtang sitame neli hem kesar, kithi chibi kangkok sitame, ghonta isi vet neli chelangka. Party ajoine, rat ajoine, neli la halaso 2424A aso abang neli tokpon pame, amatsi laso ke la Gujor Teron si president nangde non athia la chiwa la di, lasi nangtokdun jadun amatsi neli ponlo, pen hadak kedam ahut ta neli ghonta isi ni aso toilet detlo hedi. Tame neliphan nangpulo je nangli pi apotsi vangder chelo pu. Amatsi neli hem kesar thilo amatsi neli ta vangder chelo pu. Ba la-an sitame nang hem akesar ithi chibi kangkok sitame nang party aphan la-an nangli dan kevang mo arnisi nangli leaders mani nangpulo hedi. Ti president ke manlo he. President ta manlo, pen rat akam sitame isi hini neli la party kepahai aphan ta neli un-an bor-i pen kadokave nanglitum media pen chenglok rat adet atum kadokave rat atum chetui pensi party atum pen kadokave chetui si neli Arnam hirjume pen 100 percent mane Karbi Anglong Autonomous Council a-seat abang hailo. Pen halaso ahut ke nohok ta kerem ave. Hai-et. Kadokave atum neliphan nangcherap. Laso pen. Neli ining achethe abang ke do. Te non ko abang ke neli ahokpet alam ke neli kadokave adim along ta chetong nanglo. Neli dak Karbi Anglong non kadokave atum aphan kethan nangji adim neli thanlo. Lapen ako neli lam kadokave pini ha sitame neli ke penan adim sitame dam pen chethanlo je kevangji arni abang ke neliphan nangbor-i pon nangpo pusi alangtum sitame un-an ke nangbor-i ponpo pu alam abang ke alam chak ke dolo he. Lasi non high command atum non decision keson ne, lasi apor si tiri chehong dinglo. Ti neliphan nangpi aphan abang ke alanglitum aphan media ahin pen sitame non batai sisi abang ke neliphan rat akam keklemji aphan avar sa nangpinoi pusi neli Doctor Himanta Biswa Sarma, Doctor Tuliram Ronghang pen, Amit Shah atum pen, Narendra Modi Prime Minister atum aphan, lapen dak Assam a-President Dilip Saikia aphan sitame neli choningrilo, lapen dak kadokave atum leaders atum aphan ta neli party atum aphan sitame rat atum aphan ta neli choningrilo. Je non kevangji arni abang ke neli ta rat aphan keklemji aphan ining hang do. Te rat Karbi Anglong arat aphan je kevangji arni prekjek prekjek mane kam keklem kachingthurji aphan neli bor-i pon isi kedam ta neli president dobom sitame, hoso ta corona avur sitame neli dote sangse pin pen neli along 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 dam pensi neliphan nangchorolo ne nangli president Dobom ahut sitame nangliphan rong arlo atok ati nangli keso apor, avur apor ta nangli kevang pu neliphan nangchoro aso penan do. Lapensi neli un-an ke laso pensi arnam hirjume long pensi council ta 100% kehailo pusi neli ta ining chethelo he. Lasi non kevangji arni sitame neli lapu Howraghat, Diphu LA homosti, Howraghat LA homosti tame la rong rong kedam ahut asonsi neliphan nangkepu. Lasi. Ne nomination file pu abang ke, lagi lang tame ticket kehang dun abang ke di. Kehang dun abang ke Longni. Ene ke Diphu pen Howraghat. Tame pa men do pusi kipu eh. Ya, lisi chelanglo do ke do. Tame min kehang dun abang ke Diphu pen Howraghat. Labang mote ne dote sangse pinlo. Ne kehang rong arlo sitame non pen chepame bomlo mindi. Penan atum sitame aning aronglo. Je la pulote rat akam, party akam klem ponji pu abang aning chethe do. Sitame kehang arai do mati di. Athe mostu ke party jongsi bang decision endelo pulote MLA non dobom atum sitame je longvek nangji pu abang ke pune he. Sitame high command jongsi neliphan nangjong theplo pulote kadokave atum tame neliphan nangcherap un po. Te chu kedamtang sitame neli president do sitame halaso ta la neli party alongsi alang secretary dolo mati di. Halaso ta neli along ne party di secretary lo. Pe prai bhag atum ke secretary, ne secretary kedo atumsi EM manlo, MAC manlo, MP manlo, hosot keklem rap pelo mati di. Lasi neli jongsi high command atum ticket nangpipon pulote kadokave ta neliphan nangcherap po.